Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua uas nej caum saib kuv tshooj YouTube. Hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv mus nce roob nce hav saib toj roob hauv pes nyob rau teb chaws Amelikas. Tshwj xeeb kuv yuav coj nej mus saib ib co roj uas lawv hu ua tshuaj Vajtswv no seb nws zoo li cas, es peb mus ua ke. Tag kis no peb, hnub no peb cia li, tag kis no thaum tus no lawb hauj lwm los thiab tus ntawm no lawb hauj lwm los, ces nkawd los txog ces cia li xav tias yuav noj mov tab sis noj mov nram tsev los tsis qab no ces nkawd mam li sawv los tua qaib thaum 9 moos, ces mus lov ntsuag los nim no tuav kua txob tib si ces peb mam li tuaj noj mov puag pem Oak Cliff no na. Noj pem hav zoov qab tiag tiag, tej ntoo no zoo ces peb tuaj noj mov pem no. Es koj tsis muab dib liab los peb nyam dib liab nyob. Ces peb cov zaub mov, peb noj mov Hmoob Nplog, peb ntse ib taig ces sawv daws noj ces cov zaub ntsis qos ntoo thiab cov ntsuag tag kis no wb tev. Ces tag kis no cov qaib no mam li tua na. Los nrog peb noj mov. Peb tuaj ces peb coj tus niag me ab no tuaj thiab, me ab no mas nyiam tuaj mountain. Npluaj ntawd hwj txawj hais tias yuav tuaj. Los, tus no mas nyiam nyiam tuaj mountain thiab na, tus me ab no cas kuv tus me pas no tsis khov li ntshe. Kiab ntim na. Kiab hais tias ib tsam no koj pab muab ib daim ntoo ntawd los rau kuv ho. Ua li ntawd thiab. Muab ib daim ntoo los rau kuv xiab es kom kuv tus pas nyob ncaj ncaj es kuv thiaj li tau noj mov nrog nej. Nrog peb noj su, peb noj su thiab noj tshais. Cas ib niag yoov tsum siv mus hauv lawm, ib niag mos dab tsi. Ua cas koj noj tais me luaj peb nyiag. Noj mov nqaij. Es koj tsis nqa lub tais kuv? Koj tsuas xav tias koj noj. Cas koj tais ntawd tsis muaj tais yav los? Tuaj pem roob no cas ntim ntej. Yog tsuas cas li mas sawv daws noj xwb. Kuv xav noj nrog watermelon na. No, nej saib, cov no yog qaib tua tag kis no, tag kis no Paj Nyiaj thiab Vam Thoob thiab kuv tus niag honey yom, nej Hmoob Nplog hais yom, kuv tus honey, lawv mam sawv ntxov tua, tua tau ces peb mam tuaj. Qab kawg li. Hnub no peb mas thiaj tseem tuaj nrhiav tshuaj qab los tiag tiag yom. Noj mov, twb tau noj ib kaug mov lawm. Qab kawg tab sis mas xav rau qhov tias kuv muab cov niag i rau kuv qhov ncauj es nws los noj nqaij. Noj mov, peb noj nqaij qaib txias. Peb nim no peb tsis muaj niam muaj txiv ces tsis muaj niam tais yawm txiv mus saib ces tsis muaj neeg ntim nqaij qaib txias rau peb ces peb cov no peb thiaj li tua qaib ntim su tuaj noj puag saum roob no. Ua yog Npis, koj tsis muaj niam tais yawm txiv thiab los Npis? Es koj tseem xav tias kuv yog koj niam tais yawm txiv los? Yog kim ntag, tas koj nyiam mus kov lub koj luaj na. Npis, kuv tau noj. Nws caum kuv tus nqaij no, kuv twb noj qhov ncauj nws tseem los txawb kiag kuv qhov ncauj thiab. Nyob coj qhov qis tsis muaj paj. Qhov qis tsis muaj paj. Puas qab na? Zaub mov pem roob puas qab? Tua deb no tua qaib tshiab. Tua qaib los. Kua txob ne. Kuv mas noj qhov ntsis tsis ua cas, kuv ntxub tom qhov tawm los xwb. Kuv Kuv yuav coj mus ua YouTube, nej pheej hais tias qhov tawm, qhov tawm no xwb lawv tsis paub. Thaum noj tsis ua cas, thaum tawm nyuaj, thaum tawm nyuaj zog. Cov no yog, mus tev ntsuag tuav kua txob noj xav xav tau ces cia li hais tias yuav tuaj noj mov pem roob no ces cia li mus tua qaib ces cia li tuaj. Qhov no yog ruam los ntse los yog ua cas li. Ces koj tsis noj nqaij yog? Koj tsis noj nqaij. Ib pliag mov ntxuav cas xyov pov tseg na. Cas quaj tu siab luaj ob lub kua muag los thiab. Npawg mus kom av, npawg muab tshum av mas yog. Tag kis no txoj vam wb tus tau qaib los txog qhov ncauj mas dub nciab. Qhuav siab. Qhuav siab na. Los sawv qhov no kua muag tej loj loj peb kua muag, kua muag ntws. Cov kua muag ntws haib luaj na yog. Los tsheb tuaj nres nkaus thiab tuaj noj mov. Daddy, pab tod kom pom koj thiab mas. Peb tuaj noj mov pem roob na. Me ab, cas koj tsis noj mov koj quaj quaj, nej saib peb tus me nyuam tu siab npaum no quaj no. Luag tu siab ntsuag los ntsuag tawm ho. Give me five. Give me five. Give me five. Give me five. Come on. Go that side. Mus muab fais rau lawv. Los nram no, los nram no, los nram no. Muab fais rau lawv txhob quaj. Give five. Give five. Give five. Give five. Yeah. Yeah. Ab no nej txoj chim na, nej ua chim nrov toog li os. Pas tau wb tua qaib es noj av los xwb es Thoob hais tias, Yog ces koj noj av los cia li tso loo taub ua ntej rau hauv no. Me nyuam no, ceev aib ua li ntawd pw no na. Noj dib muab dib no. Koj vam ntau koj tais thiaj tsis siav ntag. Nyob pem no los tshav yeej kub kawg li thiab. Yeah, tshav kub kub. Muab thaij cia hauv no ob peb hnub koj loj loj koj thiaj pom me ab. Tias koj tib neeg me me ais quaj quaj taug teb, quaj tsis nrov li, quaj ib yam Andrew quaj kua muag si laws yom. Tus no ntshe yoog Andrew. Kua muag si laws tab sis mas tsis nrov li tus no na. Saib noj qi muag tib si peb tus me nyuam na. Ok, saib peb noj mov li no na, ib pliag peb noj mov tag peb coj nej mus ua si taug kev haiv keem. Peb tuaj mus ua si. Tshuav tus me ais na, me ais ntawd nyaum nyaum, tus me ais ntawd tsis kam leej twg tuav tes. Neb deb qhuav los? Peb tuaj ua si. Mus tom neb mus. Tej hav zoov no mas zoo nkauj tiag tiag li los. Zoo nkauj xiab. Ntoo loj. Cov no mus ntej lawm. Ntoo loj loj puag saum no. Muaj cai mus nyoog, muaj ib tug me nyuam kwj deg me me nyob hauv no. Rau me nyuam ua si, me nyuam, yog nej tuaj camp ntawm no zoo nkaus lawv pub camp thiab. Ces tuaj ces tus me nyuam kwj deg me me no rau tej me nyuam ua si tiag. Qhov ncauj dej me me no thiab ces tsis ntshai li os. Me nyuam zoo zoo ua si. Tej no yog kaus suab. Tej no suab tuaj tuaj ntawm ntug dej zoo nkauj kawg li. Tej no kuj tuaj tuaj suab thiab. No nyob pem Oak Cliff na, pem Oak Cliff nyob hauv California no na. Ntoo loj loj txias txias, laj laj siab kawg li. Kuv tuaj ua si tom no muaj muab cov nej cov tshuaj Vajtswv ntau ntau lawm. Leej twg tuaj de tuaj de. Cov no, cov no tshuaj Vajtswv yog tshuaj mos lwj, no yog khab cov tshuaj no na yom. Thaum kuv paub mam li ntawd, ub, cov ntau tiag tiag. Nej saib zoo no, cov no lawv tsis pub de os cov no. Ntau, zoo tiag tiag li. Ub, ntau tiag tiag li, tej plas tej plas xwb lawm, leej twg yuav de ces tuaj de lawm. Thaum ub kuv pais pom Hmoob muag tom tshav pob yom, Hmoob coj mus cog nram zos, Hmoob muag tom tshav pob lawv muag noj lawv hais tias niam zoo zoo tshuaj no na yom. Ntau tiag tiag, tej plas tej plas tom tej no. Cov no peb nyob teb chaws Amelikas no lawv yog tshuaj na, yog tshuaj no, cov no lawv tsis tshua lam pub nej de os, cov no lawv tsis pub nej de na. Nws txhawv ces nws zoo li no. Kuv yeej thaij ze tas zog nej pom tseeb tseeb. Tej hav xyoob hav ntoo nws nyob ze ze ntawm tus me nyuam kwj deg es kuv thaij thaij no es thiaj li tseem muaj. Txias txias nyob teb chaws, nyob pem no mas laj siab tsis kub li, tab sis ib pliag mus txog nram zos mas kub kawg dej nyob hauv no. Txoj kev mus pog tom no, kuv yuav taug txoj kev no mus caum lawv qab. Nrog peb mus ua si na, saib peb lam tuaj mus ua si xwb. Peb lam tuaj mus ua si, taug kev ua si, twb 12 moos peb mam tuaj nram tsev tuaj, rau qhov ua hauj lwm tag ces peb mam tuaj ces peb tuaj ua si ib ntsis 4 moos ces peb mus tsev lawm. Nej saib pob zeb pob tsuas. No ib txoj kev los sab saud, no cog kev tsav tsheb ces los rau ntawm lub pob zeb no sab saud. Ho ntawm hauv, ntawm qhov kuv taug no ces tsheb los tsis tau na. Neeg, cov tsheb ob lub log li kuv ob lub thiaj los tau. Lam dag nej xwb, tso dag xwb os. Tuaj nrog kuv saib hav xyoob hav ntoo nyob rau peg no. Qhov no dhau ntawm lub roob kub hnyiab tom ntej no ces muaj yeej pom xyoo, xyov xyoo twg es peb California no roob kub hnyiab loj loj ces yog ntawm lub roob ntawm no ntag. Tus no tuaj taug kwj deg. Puas tas peb hais tias peb yuav mus hav dej peb tsis mus, tsam no tus no pais. Mas tab ua ntej puas txias na. Tab tom dab, pab nyuag koj tseem nqa tiab, kuv nqa tiab peb kuv tau dab dej. Hauv tiag yom. Saib, saib, saib. Ub, ntshe tsis tau quas. Cov no yog noob qwv qwv lawm, xav los mos xis na. Hi. Hi boy. Koj tuaj tod koj twb pom, pom mami nyob hauv. Hi mami. Tsis pom koj, koj los nyob ntawm